أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Хириял диналъул вацал ва гьединго хириял диналъул яцал. Аллагьас нилъеца гьабураб кинабниги лъикӀаб гӀамал къабул гьабунги батаги, Аллагьас нилъерги нилъер хваразулги мунагьалги чурайги. Жакъа бицине буго мунафикъзабазул гӀаламатаздасан, мунафикъ щив кколев, муъминчи щив кколевали. ТӀадегӀанав Аллагьас кӀиго тайпа гӀадамазул рехсолел ругила, цоял лъикӀал, цойгиял квешал. ЛъикӀазул хӀакъалъулъ абулеб буго ТӀадегӀанав Аллагьас: بسم الله الرحمن الرحيم. إن الذين هم من خشية ربهم مشفقون. Гьединал гьел чагӀийила, жал Аллагьасукьа лъикӀал гӀамалал гьарулеллъун жал рукӀаниги, как балел, кӀал кколел, садакъа кьолел, Аллагьас малъухъе бажарараб хӀалалъ хьвадулел жал ругонаниги, Аллагьасукьа хӀинкъулел чагӀи, гьел чагӀи ругила лъикӀал чагӀи. ХӀасанул Басрияс абулеб буго: муъминчи вугила жинца кӀвараб лъикӀлъи ТӀадегӀанав Аллагьасе кӀвараб лъикӀлъиги гьабун, мисалалъе, как, кӀал, гьединго ТӀадегӀанав Аллагьас тӀадкъараб жоги тӀубан, жинда бажарараб хӀалалъ жив лъикӀаб нухда хьвадулев чи, гьединан хьвадулев вугонаниги, жив Аллагьасукьа хӀинкъун вукӀунев чи, жинца гьабураб гӀамал, жинца гьабулеб бугеб гӀамал ТӀадегӀанав Аллагьас къабул гьабунадай яги гьабичӀодай, яги цойгида бокьараб гӀамалалъ жинца гьабураб гӀамал холеб бугодайил абун, гьединан Аллагьасукьа хӀинкъун вукӀунев чи, гьев чи вугила муъминчийил абулеб буго ХӀасанул Басрияс. Гьединго мунафикъасул хӀакъалъулъ абулеб буго, гьев мунафикъ вукӀунила, жив ТӀадегӀанав Аллагьасул гӀазабалда божун вукӀунила гьев, кигӀан жинца ТӀадегӀанав Аллагьасде гӀамал, дагьаб гӀамал гьабулеб бугонаниги, гьев ТӀадегӀанав Аллагьасул гӀазабалдаса божун вукӀунила, гьев ТӀадегӀанав Аллагьила гурхӀулев вугила, гьев тӀаса лъугьунев вугила абун, щибниги жиндир мугъ чӀвазе жо гьечӀонаниги, ТӀадегӀанав Аллагьасул гӀазабалда божун вукӀунев чи, гьев чи вугила мунафикъ. Гьел рукӀунила кисандай жодоца лъикӀаб гӀамал балагьила. Жодоего къиямасеб къоялъ кири щолеб гӀамал кисандай жодоца гьабилайил абун, гьединан хьвадулел рукӀунила гьел лъикӀал чагӀи. Квешал чагӀазул хӀакъалъулъ абулел руго, гьел хьвадулела гьаниб цере рехсаралъул гӀаксалда. Кинго, мисалалъе, гьабураб дагьаб гӀамал гӀемерлъун бихьун, гьитӀинаб бугила абун мунагь гьитӀинаблъун бихьичӀогун, как-кӀал ва гьединанго цойгида тӀадкъараб гӀамал жодоца тӀаса-масаго тун, гьеб жо бугила нилъги кантӀизе ккараб жо бакӀ. Нилъерги гӀемераб бугодай, нилъги кантӀизе ккола, нилъерги гӀемер гьечӀодай гьединаб гӀамалил абун. Нилъеца, мисалалъе, как-кӀалал букӀаниги, ТӀадегӀанав Аллагьас тӀадкъараб щиб гӀамал букӀананиги, нилъеца мунагь, нилъеца гьабураб дагьаб гӀамал гӀемерлъун бихьиги, гьединго нилъерго мунагь мунагьлъун кигӀанго гьитӀинаб гьабунаниги, мунагь нилъеда мунагьлъунги бихьичӀогун, гьединан хьвадулел нилъго ругодай абун, нилъецаги нилъгоги кантӀизе ккараб бакӀ буго гьаб. Нилъги ургъизе ккола, нилъ ккеладай гьел чагӀазда гъорлъе, гьел гьанир цере рехсарал гьал гӀамал ругел чагӀазда гъорлъе, ай мунафикъзабазда гъорлъе. Хадубги Аллагьас абулеб буго, жодорго пишабазда рахӀаталда ругеб мехалъ, тохлъукьего хвезеги гьавун, жинца гӀазаб гьабизе лъугьараб мехалда ахӀдезе байбихьулила гьев чияс. Гьес кумек балагьизе лъугьунила. Жинца гьесие кьурал, дуниялалда кьурал къоялги гӀадада риччан, гьединго дуниял гӀуцӀиялда жив жинца гьел къоялги тӀамун, жинца абулелде, ТӀадегӀанав Аллагьас абулеб буго, жинца абулелъухъ, ГӀенеккизеги гӀенеккичӀого, мисалалъе, гӀаракъи гьекъезе бегьунгутӀи, зулму гьабизе бегьунгутӀи, гъибат-бугьтан, гьереси-мацӀ цо гьабизе бегьунгутӀи жинца бицананиги, гьеб жиндир аятал гьезие цӀалананиги гьезухъги гӀенеккичӀогон, тохлъукьего жинца хвезеги гьавун гьесие гӀазаб гьабулеб мехалъ, гьел мунафикъзаби ахӀдезе ругила, гьел жодоего кумек тӀалаб гьабизе бугила, кумек балагьизе бугила, гьеб мехалъ гьезие кумек щоларила абулеб буго ТӀадегӀанав Аллагьас. ЖужахӀалъул бугила анкьго этаж, гьелъул бищун тӀасияб бугила бищун бигьаяб, хадусеб, ай, гӀазабалъул рахъалъха, хадусеб дагьаб захӀматаб, хадусеб дагьаб захӀматаб. Мунагьал дагьав чи бищун тӀасияб этажалда вукӀине вугила. Хадусеб дагьабги цӀикӀкӀун мунагьал гьарурав чи хадусеб этажалда вукӀине вугила, гьединан мунагьазухъ хал гьабун букӀине бугила чиясе кьолеб гӀазаб жужахӀалъул. ЖужахӀалъул бищун тӀинда щивда вукӀине вугев? Цо-цоязда ракӀалде кколеб батизе бегьула, кафурзабийила абун, ширкалда Аллагь, ТӀадегӀанав Аллагьасе цогидав гӀахьалчи кколев чи, гьев чи вукӀине рес бугин, кафурзаби яги мушрикунал рукӀине рес бугин, жужахӀалъул бищун тӀиндайин абун, ракӀалде ккезе рес буго цо-цоязда. Бищунго тӀинда рукӀунел чагӀи ругила мунафикъзаби. Щив чиха кколев жакъа къоялъ мунафикъ? Мунафикъ вукӀиналъе гӀаламат щибха бугеб жакъа? Аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи вассаламас, абулеб буго: «أثقل الصلاة على المنافق صلاة الفجر وصلاة العشاء». Бищунго мунафикъасе захӀматаб как бугила рогьалилги боголилги как жамагӀаталда бай. Гьеб кӀиябго как жамагӀаталда бангутӀи бугила мунафикълъиялъе гӀаламатила абулеб буго. Нилъецаго хал гьабеха гьанже, диналъул вацал, гьечӀищ нилъ кантӀизе ккараб жо, нилъ хӀинкъизе ккараб жо гьечӀищ гьаб жо? Мисалалъе, цо гӀиси-бикъинаб жоялдалъун нилъеца рогьалилги боголил какги борчӀанани, гьеб жо ккола нилъ кутакалда хӀинкъизе ккараб жо. Щайгурелъидал, нилъехъан гъоб как борчӀанани, нилъ хӀинкъизе ккола гьеб нифакъ бугодай жиндилъил абун, нилъелъ батилайдай абун хӀинкъизе ккола нилъ. ГӀиси-бикъинаб жоялдалъун гьеб борчӀизе те, гьеб бугила нилъерго иманалъул загӀифлъи. ХӀадис буго гьадинаб аварагасул, саллаллагьу гӀалайгьи вассаламасул: «ثلاث من كن فيه فهو منافق، وإن صام وصلى وزعم أنه مسلم، إذا حدث كذب، وإذا وعد أخلف، وإذا اؤتمن خان», – ил абун. Лъабго пиша жиндилъ бугев чи, гьаб лъабго пиша жиндилъ бугев чи, гьев чи вугила мунафикъ. Гьес как бананиги, кӀал ккунаниги, гьес жив бусурманчи вугин абун, гьес дагӀба бананиги, гьев чиясул гьаб лъабго пиша жиндилъ бугев чи, гьев чи вугила мунафикъ. «إذا حدث كذب», жинца хабар бицунаго гьереси бицунев чи цо. КӀиабизев абулеб буго: «إذا وعد أخلف», жинца къотӀи гьабидал гьеб хвезе гьабулев чи. Лъабабилеб абулеб буго: «إذا اؤتمن خان», – ил абун, аманаталъе хиянат гьабулев чи. Гьал пишаби хӀалтӀизе гьарулев чи релълъине гьавулев вуго хӀакъикъияв мунафикъасда. Гьанже мунафикъасе, кафурчиясе гьабулелдаса гӀазаб цӀикӀкӀун щай гьабулеб абунани, мунафикъ куфруялъул рахъалъ кафурчиясда релълъарав вугила. Гьабулеб пиша-гӀамалалъул рахъалъ кафурчиясдасаги цӀикӀкӀарав вугила гьев. Кинила абунани, гьеб щибин абунани, мунафикъас ислам ва бусурбаби къватӀир чӀвазарулила, гьел махсароде кколила, бусурбабазул балъголъаби къватӀир чӀвазе гьарун, гьединан кӀалъалила гьев. Гьелдалъун гьабуна БетӀергьан Аллагьас кафурчиясдасаги цӀикӀкӀун гӀазаб гьабулевлъун гьев мунафикъ. Мунафикъас гьединго жигиги абулеб буго, мунафикъас чиясда тӀаса лъугьинчӀого вукӀине гӀилла балагьулила. Муъминчияс гӀузру балагьулила. Цо чияс хӀалихьатаб жо гьабун батанани, гьеб хӀалихьатаб жо букӀин лъананиги, ургъунго гьабун батиларо, яги лъачӀого ккун батила абун гьединан гӀилла балагьулила, гӀузру балагьулила муъминчияс, Амма мунафикъасин абунани, гьелъие гӀилла балагьулила, гьес гьеб гьадинасан гьабун батилил абун, гьединан гӀилла балагьулев чи, гьев чи вугила. Гьеле гьел кӀиялго ратӀа рахъулеб бакӀги, гьеле гьеб бакӀги бугила абулев вуго. Аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи вассаламас, мисал бачун буго, гьев муъминчиясулги, кафурчиясулги, мунафикъасулги. Муъминчиясулги гьанже аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи вассаламас, абулеб буго, гьев лъабавго чи релълъарав вугила ралъдал рагӀалда чӀарав лъабго чиясда. ТӀоцевесев анила лъедон, ралъдалъан лъедон цояб рахъалде, гьев чи вугила муъминчи. КӀиабизев лъеда гъоркьего лъугьинчӀила, рагӀалда чӀанила, гьев чи вугила кафурчи. Лъабабизев гьев анила лъеда гъоркье, лъедон инеги ун, бакьулъе щвараго чӀанила гъов, гъанкъизехъин вукӀун. Гьанив ралъдал гъоб лъеда гъоркье лъугьинчӀес ахӀулила гъосдехун, ахӀанила, нахъ вуссайила мун гъанкъизе гурин, мун нахъ вуссанани дуе хвасарлъи бугил абун. Гьанже ралъдалъан довехун щварас, досги ахӀулила гьасдехун, мун хехго вачӀа, дуе гьеб хехго вачӀиналъулъ буго хвасарлъийил абун. Кивехун инеялиги лъачӀого, гьединан гьеб бакӀалда гъанкъанила гьеб лъабабилев чиха, гьеле гьев чи. Гьеле гьев, гьеб ралъдалъ гъанкъарав чи, гьеле гьев чи вугила мунафикъ. Жив исламалда дай вугев ине, жинца куфрудай тӀаса бищила яги исламдай тӀаса бищилайил абун, гьагъаллъухъ лъачӀогун, гьел гьединанго къиямасеб къоялъги гьев чи мунафикъ, гьеб алгьагъа мисалалда релълъунго, гьев жужахӀалъул тӀинда вукӀине вугила. Аллагьас нилъги рикӀкӀад гьареги гьединан мунафикъасул гӀамал, пиша нилъеца гьабиялдасаги, гьединго нилъерго рухӀ бахъин мекъи ккеялдасаги, гьединго гьал мунафикъасул гӀаламатал нилъеца рицанаха, нилъерго как-кӀал букӀаниги, нилъеда ТӀадегӀанав Аллагьас тӀадкъараб щиб пиша-гӀамал батананиги, гьеб гӀамал нилъеца мухӀкан гьабулеллъун ругонани, муъминзабилъун руго гуронани, дагьа-макъаб жоги жинцаго гьабун, гьабураб гӀамалги жинда цӀикӀкӀун бихьун, цинги жиндир мугъ чӀвазе жого гьечӀогун чӀей, гьеб чи, гьев буго мунафикъасул гӀаламатил абуна, гьединаб гӀаламат, мунафикъасул гӀаламаталдаса нилъги цӀунаги, Аллагьас нилъее тавфикъ кьеги, гьев ТӀадегӀанав Аллагьас малъухъе, гьес абухъе хьвадизе, аварагасул саллаллагьу гӀалайгьи вассаламасул нухги ккун, чӀахӀиял чагӀазда нахъги рилълъун, нилъеца нилъерго ТӀадегӀанав Аллагьас тӀадкъараб гӀамалги тӀубазе, аварагасул саллаллагьу гӀалайгьи вассаламасул суннатги тӀубазе. Вассаламу гӀалайкум ва рахӀматуллагьи тагӀала ва баракатугь.